Udah. Baik. Coba. Be, pira mauq baruq? Ya, jadi tukang hitung. Jadi tukang hitung, Bapak. Nah. Nang ulang itu, nggih. Nah. 100, 200. Weh, mauq baruq lu. Oh, lu. Ni job dulu ni. Job dulu ni. Pajak lah, pajak ke masalah. Pet dulu, guys. Lu, job. Coba ni jadi dulu aja. Jadi dulu, job. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya bersama Genang Jaya Bakti dan Lulu Almarjan. Hari ini live pertama kita di Pau, Janapria. Mantap, Bos. Salam. Pau perempatan. Iya nah. Ini salam. Perempatan dekat masjid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sawadika. Serius nonton. Lebih nih. Wah. Ndeq ajum. Lebih 2000 coba. Wah, krek, 190. Ini B1 sebenarnya dulu. Ini wah nih. Ini. 100 lah. Enggak dengan lelah. Dan lelah dengan ngek. Ini hari kelamaan. Bau lah dia. Ini hari kelamaan, oh. Kaja. Kaja. Dia kelamaan mana ya? Ya bengel, Kakak, kaja baru kan kita ni. Dek. Weh, enggak ngerabit mah. Tua nih. Menintan penentang. Itu nu kan normal. Normal. Undi. Bareh, Dek. Nyala, bareh, Dek. Bisa dia di bareng bembek, Bang. Piran teman? Sase, ilu. Lah, oh, itu untuk mancing. Lan. Bang dulu, Komandan. Pau bagian mbe ne, Mi? Gamir Official. Le Pau, Pau ape arane? Enda? Pau Lekor. Oh, Lekor lah, Lekor, Lekor. Pau ape? Mbe? Apa? Haji, mesaq tuh kan? Mesaq kan? Tabeq aja. Liwat aja, tabeq, tabeq. Halo, assalamualaikum, Komandan. Ndeq tame jelo ne. Oh, nggih, lupaq dah. Sereq, sereq dah songkoq sawiq no. Bau doang. Ini, saya gini, pun. Nah, ini tuh, oke. Loh. Loh. Ayo, nih. Oh, los, los, perempatan dia. Olos, olos. Beketuan bete, beketuan di aran ini. Apa kau lamun tahu aja. Ayo, iyo, anu, iyo, olos wate. Iyo, wate, iyo taoq kene itu. Laguq ni dalem taoq kite, dalem taoq kite. Beketuan membe dodok kene itu. Aoq, iya kance nangkaq. Laguq ni lawan tak tites kedi. Aoq, nyeke live dulu ni. Astaga, ini ai dia. Ah, ni bau mu bederek. Ni kembe? Oh. Bebas. Gerah nah. Lalu nyuli. Satu dia. Satu. Bebas ni aja. Nah. Mulai, mulai gagah tuh komandan. Ben. Di dalem lain. Dalem. Hah? Oh, asal. Oh, anu, ndeq dodak kebean no. Dodak kebean no. Oh. Liwat, liwat, liwat. Tabeq, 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 tabeq. Anu, Bunda, dodak saq tono joget dia. Lainan dia. Lainan dateng dia. Hah? Ndeq, satu ya, no, sana. Ndeq nak joget dia. Oh. Tabeq, tabeq. Dua, anu. Ini tenang nih. Jilet, nanti anu, sosok. Apa, Bil? Agak iya, no. Sosok. Mana? Halo, Bang Salmet. Halo, Bang Salmet. Bang Salmet. Sini. Bang Salmet. Hai, kancen. Mbe-mbe entan, deh. Anda. Anda. Lupaq minal aidin wal faizin baru. Jok selapuq. Lupaq minal aidin wal faizin. Ini dulu, ini anu. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mohon disayang, jangan di-ghosting. Mohon dihalalin, jangan. Andene benyanyi yang halus suara ni, ni, ni. Apa? TikTok dia nani. Anu, TikTokannya. Sin mau. Apa anu? Ini ini, guys. Nggak kotak. Salam jok Lulu. Nah. Nah. Nani minal aidin wal faizin nani. Cepat lapor. Nah. Mulai. Oke, para subscriber Jaba Official, di mana saja Anda berada, minal aidin wal faizin ya. Ini job pertamanya, Kendang Beleq Jaya Bakti. Alhamdulillah. Nantikan video terbarunya ya. Oke. Assalamualaikum.